Spokojnie. O, jak ja nie mogę. Ale jestem podekscytowana. A takie mam duże oczka. Tak? I oglądam tenisa z tatą, tak? Nie, oglądaj tenisa. Cześć! Halo! Cio! Ojej! Ręka, palec, mój wziął! Mój wziął! Aj! Co, próbujesz mamy rękę dostać? Cześć! Co, łapiemy się? Czy będziemy jeść? O, jaki dobry palec. Co mama ma? No, no. No. Oj, mama. Dobrze, już mama.